morning friend rok bahai tongbai kha kayo kaham no hinai ang kaham no hingke ang tabok moi sunga nai tongo laibat tamoi hingke no kolongma khe ang sungsinai tamani himale doi tongo obo hingke no kholoi tui faiparo jemane kholoi tui faikha bo haike no sungpai sinai suya kongoi kwchung khe roijak ba tei sachowani somoi kwrwi kha tani himale tini ang hodamora school o ma thangnai hingke hodamora o saklano test roinai hingke taiti sungui ma tongha ta mai hingke moi peha hingke tabok ang moi sungbai kha hingke no saklano mai khosacharwui thangnai ta jang tinjon no thangnai sakla ang bufa khe hingke tabok saklani bata mai o khe toktui rukmani tongo hingke bono ang tabok khubrano bosi tini tuimani si majak sibo tini tuimani hingke no omo rukla hangke no bukur kagyang ta mane baha sakag hingke 2-3 din phano wngna nango hingke kugyang ta hingke dal hingke laipata hingke sungjak hingke tokti hingke saklani bangui kaisa si finally jang tabok hodamora school o sok phaila ha hingke bwui rok bo already sok phaibai ha school o hingke tabok oro school ni student rok thungno picnic thangbai ani omo ready wngoi bus o kabaijak hingke o master rok bo oro mangkhok ta borok no picnic ro baioi si test nanai phai chong oro wait khailaijak boforo exam ma ronai hingke oro age ang siklaforo omo toma tang অনুষ্ঠান poro chini school ni theke no ma phaio ta hingke afro oro nugo oro jaga o je oro chong tongtongmani oro jaga o অনুষ্ঠান rongo ta অনুষ্ঠান poro khe oro jaga o mosabaio agongmaio hingke omono omo hinkha gao ta toma sasnai oro no mosabai hingke no sakla hingke belai excited wngjak tongthokjak school katal ma kaphai tamoni bangui asuk busy ni rok nugui sai mankha na ang chong nok tangloi tongmani bangui no ang busy thik mote vlog rok bo khaimaliya omo rok bo khaimaliya haingoi tongkha ta video rok khaiyani omo somoi ma jagya hingke yang mystery rok bo tongbaio hingke ba khe foi hingke no nok tui rok macharowo omo haini ta samung pailiya hingke tei bwsano manayo hingke ba finally ta tui rok rubaya kombai nogo ang o nok talo no ang manui rok huoi achomoi tui phaiui tabok manui rok no thapam sai tongo tamoni himle chini oro ni nok ni motor no nok talo no kol hingke no 1 boshor 2 boshor rok se kai tongkhana kol kaiphaijak oro jaga o hingke no motor lagaijak ekhota hingke nogo hingke motor kaisa tongha hingke hingke kol kaipai hanta nog ni kol no hingke nogo chongja tongma jaga o hingke no tui bo haiya tui chakma gwnang hingke ba ree rok kwchakma baisukgo manui rok hingke oro ni motor no noko talo bo thepai rok phaila hanta hingke tui rok bwkrwi kha ba oro no nogo no nok talo no susui kwlangma tongkha ta kosto khe hingke tabok ang mo tini loki ro nai mairung saibani nai tongo mystery rok hingke no hai yakajak singbai ha cha kaisa mo thungoi roie tini omoni bufa bo rubber duk ramani ba hingke rubber duk bo paimani ba omo somoi maya ta mystery rok no mwrwgui achomoi tongmaya hingke ang no thathangoi mwrwgui ma tongoio haini mangoi no vlog rok khaimaliya samung busy ni hingke no ang tabok mairung saigra sinai mairung saibaioi omo rodok sapungoi roi baiha hingke ang haino hai kheto o phaiphinai hingke ni rok naitongni ani video no first to last skip ta khailaijadi friend rok finally tabok khe no 2 din ni pore o asuk wall tisa baila ha nirok nungma khana omo koi no chong no omo chubamaniya chong heechang nai no kha baksa khe sarkar rok o bo ma jaya chong kunui no heechang nai kha baksa khe omo tanglai jamani nok tin room khe
L ke kene bit level lobo harolo jaya khong ke janala level jorale paijaka tarpore haino oro sorma khapinai ingete 3 inchi ke wall ti sajak pinai ke pile hanta tarpore jong bit level lobo hama lunai khota bo samung kwbangma kho hani mangaina ang bokrok ro hingoi hai mo sing tongsiu cinta bo khaini rangya brain fuse thang tongsiu current fuse thangma haike ge janala rok lagai baidro lenai dini rokno kaha ke chagai phunuk simano mehnat ka kamai bai nok tanglai jamani ke yang tabok no khlai baidro wall tisa baidro norno gori oi phunuk paigirano sakri bwkrwi mukri bwkrwi ba belai kosto nglaija hachang nok tanglai jamani mo o 2 room khe 2 bosor kaha 2 room khe omo bit level jora khe pairojak tangke bwkha kha kapi ha nok no wai bisik tangba nok no wai ses tangnai hi haino hai te room kaisa ti khlaina lai hanta L khe ke tabok rang black kwrwi jaba kisa masa ole mahai keno raba tuktak ramani bai akombai khe ma khlai laijal hanta yang digi rok bo bole yang te kaisa ti kubo nok singwi tongbai o chingana no dada srok ni nok no bobo gena yang ang ri rok sujaknai sesnai burung sake toima phaijalangkha ri sujaknai kongma samung paliani no ri rok bo sumaya yang tabok ri sugrano ama sogui chai tonglai jong tabok horo mai jalali ahi gena hangrai ni bara tongmano mairung ke lai rok bo bara ang hamba khaijalai pimani ke sungna ta boila ba ke bol chai tonglaio sungke nirok ani blog no bahingjak baikha comment khaya ni tapok di te subscribe khaya ambo tapok bai di friend rok video nai first nokle subscribe sikhaibe yang ke kisa subscribe bo khairo bejaja di nongni help blai khe nanga ang ge asuk jara nang sinai tinin blog